Pastor timi, pastor timi hi Bible ah hin a word ning tein a langhter tuk lo. Pastor timi hi. Asinain pastor timi cu zeidah a si timi tu khi tukhal timi tu khi tam deuhpi biakam hlun he biakam thar he a langhter. Cun nihin ni kan van chim tikah hin Bible kha tam deuh in rel kaa tim nihin ni cu. Le multi-text uh, expository sermon phun khin kan kal lai. Pakhatnak bik ah van rel ka duhmi cu Bible vialte a funtomtu tiah keimah pumpak in ka ruahmi ma cucu ka van rel lai. Zeidah a si ti si ahcun Efesa ngan pakhat a hme pahra he a si. Caan a cut tikah Pathian nih tlinter a timhmi cu hihi a si. Van i ummi thil vialte le vawlei i ummi thil vialte kha hmunkhat ah a pumh dih hna lai i Khrih cu an lu ah a ser lai. Pakhatnak kan relmi Baibal Cathiang Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hika zawn ah hin Khrih cu kan zeizong vialte a si ti kha a langhter. Kan zumhnak hrampi zong Khrih a si, kan zumhnak a donghnak zong Khrih a si. Kan i ruahchannak a hrampi zong Khrih a si, kan i ruahchannak a donghnak zong Khrih a si. Kan i thawknak zong Khrih a si, kan donghnak zong Khrih a si. Cucaah cun kan i zohchun dingmi cu Khrih lawnglawng kha a si. Zei na tuah paoh ah, na ṭhut ah, na dir ah, rian na ṭuan ah, inn na um ah, rian kan ṭuannak ah, pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah, Khrihfabu kan i hruainak ah, thla kan cam tik zongah, zei kan tuah paoh ah kan zoh peng dingmi cu Jesuh Khrih si. Amah cu kan role model a si. Thlarau lei ah, taksa lei ah, luhmuh yi lei ah, sipuai lei ah, fimcawnnak lei zongah zeizong vialte kan tuahnak ah Khrih cu pakhatnak kan zoh peng dingmi kan lu a si ti kha hi Bible nih a langhter duhmi a si. Le cu he pehtlai cun Khrih hi kan tukhal zong a si ti kha Biakam Hlun ah a langhter. Biakam Hlun ah hin pastor tiin a um lo na tein shepherd tukhal tiin a langhter. Cucu Psalm 23 pakhatnak ah khan caang khatnak khan fiang tein kan hmuh khawh. The Lord is my shepherd lai hona kan lehpiak mi ahcun Bawipa cu tukhal bantukin a ti. Khoika a lehnak translation kha va dan ve lai ca si lai. Bantuk ti kha si loin Bawipa cu ka tukhal bak a si ti kha Bible ah fiang tein kan hmuh. Le Shepherd timi hi Hebrew si ra'ah ti kha a si ko i cu shepherd nih aa tinh bikmi cu cawm le zohkhenh hramh ti kha si. Umpi cawm le zoh zeitik hmanh ah kaltak bal lo, zeitik hmanh ah lungdongh bal lo ti kha Biakam Hlun i ra'ah timi biafang nih hin aa timhmi cu a si ti kha nini caan ah van langhter ka duh. Cun Bible pakhat van rel ṭhan ka duhmi cu Timote kuat khatnak a ngan pathum a hme pakhat pahnih hi si. Timote kuat khatnak a ngan pathum a hme pakhat pahnih hi si. Mi pakhatkhat cu Khrihfabu hruaitu si a duh ahcun rian ṭha ngaingai a duh a si timi bia hi a hmaanmi a si. Khrihfabu hruaitu cu soisel awk um lomi, nupi pakhat lawnglawng a ngeimi, zu zurit hmang lomi, mah le mah aa uk khomi, ningcang tein khua a sami, khualtlung a dawmi, cawnpiak a thiammi a si lai a ti. Hika ah hin hruaitu a ti i Mirang Bible ah hin elder a ti. Le caan tampi cu elder timi kha Khrihfa upa kan rak ruah tawn. A si lo. Hika elder timi zong hi pastor bak kha a sawh duhmi a si. Tikhan hin ni caan ah van chim ka duh. Zeiruang elder timi kha original bia in cun presbyteros ti si i cu nih a sawh duhmi cu thlarau lei i puitlingmi sinak ah khan elder timi upa deuh timi a van hmanmi ah khan thlarau lei i puitlinnak hmunhma i a dir khomi pastor tukhaltu ti kha elders timi nih hin a van sawh duhmi si. Caan tampi cu keimah zong ṭha tein a bia ka van rel khawh rih lo caan tiang kha cu vai Khrihfa upa deacon hei ti bantuk khan ka rak ruah i a chunglei taktak kan van lut tikah elders timi zong nih hin pastor bak kha a sawh duhmi si, tukhaltu bak kha a sawh duhmi si ti kha nin ni caan ah van chim ka duh. Cucaah cu nih a sawh duhmi cu a kan hruaitu kan pastor te hi, a kan khaltu kan tukhal hna hi kanmah nakin thlarau lei zongah thil tampi a rak thei cang i mu thlarau lei zongah puitling a si cangmi elder, kanmah nakin a upa deuhmi si ti kha hika zawn hin a sawh duhmi si ti kha van langhter ka duh. Cun a pathumnak ah Timote kuat khatnak ṭhiamṭhiam, sorry, Timote kuat khatnak a ngan panga a hme pasarih kha kan van rel rih lai. Timote kuat khatnak a ngan panga a hme pasarih te kha. Ka hen a van ti ṭhanmi cu mi Oh, Bible cacang he ka van mi palh deuh i tunai ah khan kan relmi Timothy kuat khatnak a ngan pathum a hme pakhat pahnih ah khan a cheu translation ah cun overseer timi kha a hman. Overseer tiah a timi zong hi khi a dang pastor si loin Khrihfabu chung i rian a ṭuanmi leadership lei i bawmchantu ding i thimmi minung a huappi Khrihfabu a zohtu church chairman hei ti bantuk maw, administrator hei ti bantuk maw, secretary maw kan ngeihmi hna khi a sawh duhmi si rua tiah ka rak ruah tawn i hi overseer timi zong hi pastor, tukhal dirhmun bak kha a kan cawnpiak duhmi si ti kha ṭha tein word study a bia ning tein kan van zoh ṭhan tikah kan hmuh khawhmi si. Le overseer nih hin a va sawh, a cheu nih cun bishop tiah an ti i episkopos ti kha a si i hi nih hin a langhter duhmi cu administrative leadership, zohhruainak, ukhruainak lei kam zong kha pastor nih hin ṭuanvo lak i Khrihfabu kar hlanpi ding ti kha fiang tein overseer timi sullam nih hin a kan cawnpiak. Cu zong cu pastor dirhmun a si. CBCUSA ram chungah kan rak buai ngaimi khan nan theih ko lai. Pastor nih bak Khrihfabu hi a hruai, chairman nih ma Khrihfa upa nih ma Khrihfabu an hruai ti kha kan rak buai ngaingai i Bible ning te kan kal si cun administrative leadership timi zong hi overseer an in pastor nih ṭuanvo kan lak hrimhrim ding a si ti kha tukhal pastor timi a sullam le Bawipa nih a bia chungah a khinhmi hna an rian te kha pakhatnak ah van langhter ka duhmi ni si. Cu rian vialte cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin tukhal pakhat dirhmun in aa khinh dih. Bawipa min thiang thangṭha ko seh. Cucaah cun Salm 23 pakhat i Bawipa cu ka tukhal a si tiah David nih a van tinak kha a si. Tukhal kan ti tikah hin David hi tukhal kan Bawipa Jesuh Khrih hi khuaruahhar tuk a sinak le a nun a nunnak hi minung lei in theih khawh a si lonak pakhat cu amah hrimhrim kha tukhal dirhmun a dir ding a si nain mi a zohkhenhtu dirhmun a si ding a si nain a si hmasa lo tu dirhmun kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih aa lak hmasa. Hallelujah. Tu dirhmun kha aa lak hmasa. Isaiah 53 kan rel tikah zoh kan duhnak hnga dingah i dawhnak le rumra zeihmanh a ngei lo a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu hlaphuahtu pa nih ti bantukin Lord, you are beautiful beyond description. Ka nih ca nih ṭial khawh chim khawh lo tiang Bawipa naa dawh. Na lianngan, na thianghlim tiah hla zong in an ṭialmi si nain kha rumra le dawhnak iang vialte van i pekmi vialte kha Bawipa nih a kaltak i nangmah le keimah bantuk misual a simi hruaitu a ngei lomi nehsawh zomhtaihmi dantatnak a ing dingmi Pathian thinhunnak a phur cuahmahmi tu dirhmun ah kan Bawipa Jesuh Khrih ah a rak i cang ta. Zeihmanh ah kan rak rel lo i kan rak hlawt. Ngaihchiatnak le nganfahnak vialte kha a rak in hna. Zei ah a rel in kan rak rel hrimhrim lo. Sinain temhnak a inmi cu kanmah nih kan rak in hngami kha a si. Nganfahnak a tuarmi cu kanmah nih kan rak tuar hngami kha a si. Dantatnak inmi cu Pathian nih a cung ah a chiahmi si tiah kan rak ruah zungzal ko. Asinain hma inmi cu kanmah ruang a si a ti. Hallelujah. An tuknak hmavual damnak kan hmuh. An tlaih, thah awkah an kalpi. Tu bantukin awn au lo tein a in a ti. Cu dirhmun cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih aa lak tami si. Van ah khin si lo ee, vawlei ah, vawlei cu Job ningin kan zoh si ahcun ka ngaithiam u ka bia, ekput tholung bantuk menmen a si a ti. A thiang bikmi, a ṭha bikmi, a sang bikmi khin dakaw cu tluk i fihnungmi dirhmun ah a um pinah cu fihnungmi minung nih cun zeihmanh ah rel lomi dirhmun khi a lak ta cu. Tukhaltu dirhmun, hruaitu dirhmun i a dir lai ah. Cu dirhmun ka van chim cun chim hau ti loin, sermon hau ti loin a kan zohkhenhtu kan tukhal vialte diriamhnak nan ngei lai tiah zumhnak ka nei. Cu dirhmun cu aa lak ta. Aa lak ta ve tikah Pathian nih hin a sawsawh in a zoh ve lo. A tanglei Isaiah 53 kan rel tikah cucaah amah cu upatnak hmun ka pek lai a ti. Hallelujah. Upatnak hmun kha a thim hmasa lo. Tuarinnak nun, thihnak nun, zomhtaihnak nun, mi nih zeirel lonak nun, cilchak nun, a ser cia, thluachuah a pek cia, a domhtlaih ciami minung lila i duh paoh i tuahnak nun kha aa thim hnuah Pa Pathian nih amah cu upatnak mun ka pek lai. Mi lian mi ngan le mi ṭhawng hna lakah hmun ka pek lai. Why? Zeicahtiah a nunnak kha i awṭawm lo tein a pek sian i misual mi hna kha an inn ding cu a innpi hna a ti. Hallelujah. Hallelujah. Cu nun cu kan tukhal hna, kan pastor hna nun a si. Mi nih an nehsawh ah khan Jesuh Khrih kha Pa Pathian nih a nehsawh ve lo. Nan piang ko lai tiah ka ruah. Mi nih cil an chak khan Pa Pathian nih a cil cha ve lo. A donghnak ah cun fahnak a in hnuah lunglawmhnak a hmuh ṭhan lai tiah a chimmi kha a tlinter. Hihi Isaiah nih a rak ṭial ciami si. A ṭialtu pa Isaiah lila zong hi hi nun hi a hmuh khawh nakhnga, a ṭial khawh nakhnga ding caah Khrih he aa lomi intuarnak a tuk kal ta cu Isaiah zong hi. Isaiah te Jeremiah te hi kan uar tuk hna i kan fale min ah Isaiah Jeremiah te kan i sak hna i sak hlan ah khuaruat ciammam ding ah kei cu ka ruah. Isaiah te hna hi Bawipa nih cu Khrih nun cu a rak hrawmh hna tikah harsatnak nun temhinnak nun rak hrawmh hna tikah bawngbi lo angki lo phanat lo taklawng in takaw kum thum chung Pathian duhnak tuah ah kar a rak hlan cu mi nih zeihmanh an rel lo ca Isaiah hi. Jeremiah te hna zong hi Bawipa ka chuah ni hi chiat si ko seh tiah thlacam ve mi si. Khor chungah nawn cek in a khatmi tikhor thukpi chungah takawn thlak hna cu angki loin bawngbi loin mu kha nun kha an ngeih hnu lawngah Khrih nun hi an langhter khawh. Kha nun khan ngeih hnu lawngah Khrih kong he ai pehtlaimi Pathian biatak, Pathian aw kha an thei. Temhinnak um hmasa loin, pekchannak um hmasa loin Khrih nun hi langhter khawh a si lo, chim khawh a si lo, tinco khawh a si lo, Pathian aw zong theih khawh a si lo. Cu nih cun kan pastor vialte nihin ni tiang zei ruang dah Khrih nun an i lak ruang ah dakaw nih an duh lo caan zongah an in nih hna cu chawnh an in huam lo caan zongah an in chawnh hna cu cucu zei ruang dah si Khrih nun hrawmhmi ṭihzah upat awk tlak an si caah a si. Nangmah cu chim hlah, Pathian nih a ṭihzah a upatmi hna an si. Hallelujah. Hihi Isaiah nih Jesuh Khrih a chuah hlan kum 700 ah a rak chim chungmi a si. A tak in maw cucu Filipi pahnih ah tlam a tlinter cu. Tlam a tlinter. Cu tlam a tlintermi cu nupi zong a chan chung vialte partner zong ngei lo tiangin Pa Pathian nih Jesuh Khrih nih Thiang Thlarau in a aumi pa Paul nih a thih lio kha a hmu theng lo natein mu Thiang Thlarau nih a nunnak ah fiannak a pek tikah a van chim khawh ve. Jesuh Khrih kong a chimmi ahcun hitin si. Pathian sinak kha tlamtling khitkhat tein a neih ko natein amah lungtho tein Pathian tluk si awk kha aa zuam lo ee a ti. Cucu Jesuh Khrih nun. Nawlngaihnak tu kha thih tiang in aa thim a ti. Hallelujah. Nawlngaihnak kha thih tiang in i thim. Ni caan ah ka ngaihchiat ngaimi cu thawngṭha chimtu cheukhat nih nawlngaihnak a biapi lo ti a chimmi zong an um cang. Nawlngaihnak lo cun zei na tuah lai zumtu na si man a um ṭung lo. Zumhnak lawng na ngah lo. Zumhnak lawng na ngah lo. Taktak te tiah cun zumhnak kan timi zong hi nawlngeihnak cung zul in pekmi dakaw si cu. Jesuh Khrih nih pa nawl ngai hlah seh. Jesuh Khrih nih thisen luanter hlah selaw zumhnak timi hi a um lo. Cucaah cun zumhnak kan timi hi nawlngeihnak cung in a rami si. Cu zumhnak a tingcomi hna nih cun nawlngeihnak in Pa Pathian lung kan tlinter ding kha Pathian duhnak si. Hallelujah. Nawlngeihnak an chim zongah no ti u. Nawlngeihnak lo na nun zeihmanh sullam nei lo. Cu nawlngeihnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu a cheu tiang lawng si lo, a caan caan ah si lo, a lungthawh caan ah si lo, thih tiangin a zulh a ti. Ma cu tikah Pa Pathian a um sawsawh ma, um sawsawh hlah. A van hlorh cawinak Bible hi palh lo tein Bible ning tein van rel ka duh. Philippi A ngan pahnih khan nan theih cia dihmi kha si ko. Hi ruangah hin a ti, cunglei a san biknak hmun ah khin Pathian nih a cawi i mi vial min vialte lak i min cungnung bik kha a pek a ti. Cucaah Jesuh min upatnak ding caah Jesuh min upatnak ding caah Jesuh min upatnak ding caah khin vancung i ummi vialte nih si hna seh, vawlei i ummi vialte nih si hna seh, vawlei tang i a ummi vialte nih si hna seh, an khuk an i bil lai i Pa Pathian sunparnak caah cun lei vialte nih ṭhangh lei vialte nih hin Jesuh cu Bawipa a si an ti lai a ti. Thih tiangin nawlngeihnak aa thimnak nun kha Pa Pathian nih sang bik i a cawisannak ah khin tette a khan piak. Cawisan a sinak kha zei si? Vancung i ummi vialte, vanmi millions tampi nih khin upat ṭihzah pek awk. Vawlei cung um cuahmah mi zumtu zong zumlotu zong nih vawlei cung ummi vialte a ti. Cu lawng ma sila vawlei tang nih a sawh duhmi cu Satan le the fallen angel cheu thum ah cheu khat vanmi vialte zong nih cun mithi vialte zong nih vawlei tang ummi cu mithi le Satan cu vialte zong nih cun an khuk an i bil lai i pa sunparnak caah upat ṭihzah an pek lai. Bawipa a si an ti lai ti. Hallelujah. Cucu Khrih nun a si. A hmasa cun Khrih nun hi a fawi bal lo. Zeicam he Pathian rian hi ka rak ṭuan. Zeicam he hi lam hi ka rak zulh. Aw Bawipa ka chungkhar in na ka hmuh ko hi ta. Zeitindah ka ṭuan khawh lai? A har ko e Bawipa. An hrum cu, an ai cu kan pastor te hi. Kan tukhal pawl hi. An kong ruahpiak ah hin a cheu nih cun cheuhra cheukhat hmanh in nan thawh duh huaha lo. Pastor te pekmi ah khin nan rel. A rum tukmi ah khin nan rel hna pastor hi. An va rum ahcun ṭha ko. Hallelujah. Nain nunnak khin dawkaw Jesuh Khrih nun bantuk kha zulhter lo ngah lo. Cucu nan philh piak tawn hna. Bawipa nih zeitik hmanh ah tukhal a simi hi a chia sawsawh bal lo. A dongh marawt ahcun cawisan peng kha an si ti kha Khrih nun kha pakhatnak bik ah an langhter ka duhmi si. Cu Khrih nun he aa lo ngaingaimi cu Moses a si. Moses. Moses zong hi tukhal a si. Moses hi tukhal lawng si lo, meheh khal zong a si. Ka dawtmi Khrihfabu hna, kan Khrihfabu ah meheh zong kan tampi kha mu. Meheh lawng so cakei zong kan um. Zawng zong kan um. Ar sehrang lomi te lo na ar a khuang lengmang mi, a dak lengmang mi kan um. Moses nak man in an conghmi an conghmi saram he a tam deuh. Moses cu tuu le meheh lawng si. Annih cu tuu he, meheh he, ar he, vok he, kalauk he, hngawng sau ngai zong kan rak um kha. Mu, a tam tuk aw. An kan conghmi hi. Moses nun hi ṭha tein van thlir ṭhan hmanh law Jesuh Khrih nun he aa lo tuk ka tinak cu Moses hi Pharaoh hi Pharaoh hi siangpahrang min kha a si, title kha a si. Sati 1 or Sati 2 timi Pharaoh siangpahrang a ṭuan lio ah khan a si. Taktak ti ahcun hi pa hi siangpahrang dirhmun ah a dir khomi si Moses hi. Nan Bawipa nih a duh lo. Taktak ti cun siangpahrang a si khomi ziatun sati 1 or 2 nih khan fa ngei lo, fapa nei lo. Kha tikah Moses hi a hnu ah keimah roco tiah ka tuah te lai tiah a timi pa a si. Tu nun ah Bawipa nih a canter hmasa ve. Zei ruangah turun lungkhong taktak mu tu le meheh pawl cong dingin a thimmi si tikah tu nun kha Jesuh Khrih nun kha a pek hmasa ve. Mati ti tikah ya Jesuh Khrih cu biakam thar ah Moses cu biakam hlun an ti lai. Jesuh Khrih nih zei ti ruat tau. Moses nih hin keimah kong dakaw tial cu ti. Hallelujah. Tukar hrawng hrang he biakam hlun le biakam thar ah Khrihfa mi kan buai ngai. Nawlbia zulh le zulh lo kong kan buai ngai. Khrih na zoh ahcun zeizong vialte tlamtling dih. Hallelujah. Khrih zoh khawhnak hnga ding caah Thiang Thlarau ṭhawnnak nih in bawm seh. Moses nun hi Khrih langhtertu nun a si. A ngah lo kha vialte minung tingkul hrang hruai ding in cun a fimnak a thiamnak kha ngah hrim lo ngah selaw Pharaoh inn i a um lio ah khan a thim diam lai. Cun siangpahrang a si te lai Israel mi kha kal hmanh ha lo Egypt khan mah ta ti khawh si. Siangpahrang a si te lai cu Pharaoh a si te lai cu amah kha. Mah kha sati thu nih hin aa timh bak mi a si. Nan Bawipa nih ngah lo a ti. A nunnak ah lai zong a nawng. Cun ral vei zei zei si thawngpi kan ti lai ma a si. Upare law chungin a zammi pa a si. Cozah a hrialmi pa a si. Miralchia a si. Cu dirhmun ah cun Bawipa nih a chiah. A va kal i Media ram a phak tik zongah khan a pupa i tuu le meheh kha a cawnghmi si cu. Tuu le meheh. Asinain kha tuu le meheh kha a ti. Exodus a ngan pathum kan rel tikah kha tuu he tuu lawng si lo mu tuu he meheh he Bawipa tlang tiah kawhmi Horeb tlang ah a kalpi hna i a phakpi hna a ti. Hallelujah. Cu a phakpi nak hnga ding caah cun a kal lakah thesaram vialte hei lonh ah khin cu Horeb tlang cu a ummi si. Thasarem nih sawh duhmi cu vailamtah nun kha a si. Har ko. Keimah zong he pastor kum 12 ka ṭuan ve tikah tu he vok he meheh he kalauk he cakei he chiande he cun ka nei ve. Khana pawl kha van kong khawhnak hnga ding caah caan caan ah nawn cek lakah vok bantuk va bulh ve ka hau. Member zong hi kan fim ngai nga hau kan pastor te nih zeidah an i tinh timi hi kan theih piak hau cu. Cuka ahcun keimah bantuk i zu sale a tang ve mi khan tampi Khrihfabu hin zarhpini zan lei fatin te hi cu fighting bak si ko. Kannih Khrihfabu cu anmah le anmah kha an i vua, mah kha ṭhen bak kha ka caan ka dihter. Hi hna hi zeitin na ka tuah hna hnga aw tiah anmah bantuk ka komh hna hau. Idea ra. Ka kal i motor in ka va kalpi hna, zu hna ka lenpi hna, bia ka ruah hna, ka komh hmasa hna lai, thawngṭha ka chimh hna lai ka ti. Ka nuamhpi hna, caan caan zong ka motor cung zong khan tauh tauh khan tuah pa. An duh paoh an zu hawikom khan an ka komh ngai ngai cang i thawngṭha ka chim hna lai ma chim hna lai lo ka van ti bak hin pakhat pa nih Siabawi, club ṭha taktak mi ka hmuh. Pakhat kai save mi pakhat te um choi si a ka ti ko. Kan tuah duhmi khi zei si ti khi an theihthiam lo tikah anmah bantuk taktak an kan rel tikah ka thinhun ning hi cu hnu cu ka motor zong ka motor naa cit man ah zu le kuak ding ti hlah tu hnu ah vei ka hmai ah nihchuah capo zong sei ti hlah tiah ka break ṭhan. Cuzacun tu le meheh hruai timi te hna hi a fawi bak lomi rian thasaram car kha van lonh ta hau. Hallelujah. Van lonh ta hnu lawng ah ko Horeb tlang cuka cun Bawipa nih zei tuah Moses kha a chawnh cang. Moses kha a chawnh cang. Kan i tinh lengmang mi kan hruaitu hna nih a kan tinh piak lengmang mi cu Bawipa tlang lei va fakpi kha si he. Mah ah khin an i toidor lai. Nangmah nak niam deuh zong an i chiah caan um lai. Nangmah nak reng, reng niam deuh zong in an i chiah caan um lai. Ka dua le van in ti ko hna ning voi khat te cu. Kan, kan pastor na hi zoh tuah hna u. Reverend Doctor panga kan nei. Pali kan nei. Atu ah a kai cuahmah lio mi he. Doctor ngahnak ding caah hin kum zeizat dah caan an pek nan thei ma? Tangka zeizat dah yin hi invest an tuah nan thei ma? A tlawm bik kum hran kum 12 to ko a hau cu. Hi rak kai lio ah Laimi kan sining nan theih kan har khawh ning nu le pa nih sponsor kan pe kho lo. India ram cu ka rak um bal ve caah ka theih. Mi nehsawh an hmang, mi thleidan an hmang, mi nek an hmang, mi zomte an hmang. India kan hawile pawl khi sianginn i zumtu aa timi hmanh hi a hopa khi dah sual a palh lai zeitik dah ka tai lai i an phuah lai ti rumro a bawhmi an si. Cu lak ahcun tangka le van ngeih lo. Olok chong vansang au in dakaw Bible sianginn hin kum 12 khel te kum hra asilole kum 12 an ngeihchun vialte an vok le an ar le an savings vialte an chiah ta dih an caan vialte an pek ta dih cun saram car he an kan zawh piak hmasa cu Jesuh Khrih nun a simi tu nun kha ko an man an i lak hmasa cu cuka lawng cuka area te lawng van zoh hmanh cun ṭihzah upat tlak an si. Moses zong nih kha nun kha a hruai dingmi mipi kha Bawipa nih a theih tu he meheh he ni cawh ti kha theih tikah tu le meheh an zia vialte kha Media ram ah Bawipa nih a salpa a cawnpiak. Asinain Moses nih a donghnak ah aa hnemh lengmang nak cu Bawipa aw ah khan a si. Bawipa aw ah khan aa hnem. Bawipa aw ah khan a ralṭha. Bawipa aw ah khan kar a hlang ngam. Cucaah cun mi le Israel mi le a van hruai tik hna nan theih ko cu ta tuanbia voi tampi chim a si cang. An phun, an zai, an tlok, an ciar. Number 11 van rel lengmang ahcun zei si harsatnak an inmi kha Moses bantukin a hruaimi hna mipi nih an in khawh lo tikah an van zai tikah Bawipa nih an thlam kha a thinhunnak mei al in a kanghter hna. Mati harsatnak taktak an van ton ahcun Moses sin an rak ra ṭhan i oh Moses rak kan bawm ko thla rak kan campiak ṭhan ko an ti. Kan i lo pah ko lo ma? Kan van si khawh lio, kan business van ṭhat lio, chungkhar aa remram lio ahcun pastor te kan tukhal hna hi zeihmanh ah kan rel hna lo. Ngaihchiatnak kan tong, thihnak kan tong, lohnak kan tong, zawtnak kan van ton tikah cun a ze pastor nangmah bawmh ka hau ko kan ti ṭhan. Kha zia kha Pathian nih a fih. Kha zia kha Pathian nih a duh lo. Cucaah cun Bawipa nih Israel mi hi dan a tat lengmang hna. Dan a tat hna kan ti tikah pakhat te van ten ka duhmi cu Sinai tlang an phak hlan tiang nawlbia pahra kha pek an si hlan tiang an phunzai zongah an tlok ciar zongah Bawipa nih dan a tat hna lo. Cucu kan theih ding. Nawlbia pahra a pek cang hna tikah mipi nih zei an ti? A si hi nawlbia vialte hi kan zulh lai tiah Pathian sinah biakamnak an ngeih tik i an zulh ti lo tikah Bawipa nih dan a tat hna. Kannih zong kan i ralring a ngai hau. Kan hruaitu hna kan upat ṭihzah le thlacam piak le an ca i nun ve hnulei in thazaang rak pek hi a ṭha ti kha kan duh i kan cohlan i kan pommi si. Cu kan cohlan bu kan pom bu i kan ṭihzah hlei hna lo, an thang kan chiat hna, anmah tluknak lam kan sial a si ahcun Bawipa nih an ngan lai lo. Dan an tat hrimhrim lai. Ziah na theih cang i na lungtling cangmi a si. Thei hlah law a poi lo. An theih hlan Bawipa nih phungbia zulh dingin nawlbia pek hna hlan an thei lo cu ta ti dan voi kan hmanh a tat hna lo. Nawlbia pahra a pek hna hnu lawnglawng ah kan lungtling an ti hnu lawngah an tuah lo tikah dan a tat hna i an thi, an pul, vawlei kak nih a dolh hna. Mah kha si. Cu tikah number 11 kan rel tikah Moses zong kha an van zai hnawh ve tikah cun a tanglei ah Bawi Moses nih thla van campiak hna i Bawipa mei cu a dai. A dai hnu ah an lungkhong hei i a tanglei verse bak ah khan sa kan haw ti sawi ko. An van phunzai hoi ah Egypt ram kan um lio ah khan purun te, khachuan te, zil te kan ei ei cawk lo kan atu ah sa he a mui zong kan hmuh khawh ti ṭung lo ti kha a si. Mana lawng lawng he kan hmuhmi cu si ko tiah Bawipa nih khuaruahhar in mana a thlakmi hna zong nih khan an di a riam ti a ter ti hna lo. Nihin ni caan ah minung tampi cu Khrihfabu chungah thlarau mana Bawipa nih a kan pekmi nih hin kan di a kan riamter tawn lo. Hruaitu hna zong hi minung sining a nung vemi stress a ngeimi si tikah kha stress an khah tikah thawngṭha mana kan pekmi zong na di an riamh lo tar caan kha a um ko lai. Kha caan khan phunzai na rian si lo. Complain na rian si lo. A caah khupbil in rawl ul in thlacam piak kha na rian a si. Hallelujah. Soisel kha na rian a si bak lo. Biaceih kha na rian a si bak lo. Cucu Bawipa rian a si. Cu tikah a celh ve ti lo Moses hi Pathian sinah a zai ve. A zai ve nak te hi van chim ka duhmi si, van rel hrim ka duhmi si. Ka han timi cu 11 pahra in kan zoh tikah Moses nih mi hna cu an innchungkhar cio i an ṭah i pale hna an an thlam innka i an ṭah kha a theih tikah Bawipa thinhunnak cu a alh i a alh in a alh i Moses cu a lung aa lawm lo. Bawipa thinhunnak voi hnihnak a rat ṭhan tikah Moses aa lawm ti lo. Pathian cungah aa lawm lo. Kha a ane chet. Aa lawm ve lo. Israel mipi bantukin Moses nih Bawipa sinah zeicahdah na sal hi ṭhalo in na ka tuah? A zai ve cang Bawipa sinah. Zeicahdah na mit ka tlin lo i hi mi vialte hna phorrit hi ka cungah na khinh a ti cang. Hi mi vialte hi ka rak pawi hna maw? A serh le in Bawipa ti ve cang cu. Nau conghramhtu nih nau hnuk nau hnuk tlai lio a cawi bangin na ṭang ah cawi hna law an pupa hna sinah pek awk in chiat ka sermi ram ah kalpi hna na ti cu keimah nih maw ka hrih hna a ti cu. Hi mi hna hruai hi keimah nih ma ka duh tuk ruangah kaa thim. Nangmah nih pei pupa chiat na sermi thluachuah ram ah kalpi hna kan na ka ti. Ka kalpi mi hna si ko cun hi tluk lawmmam hin ka cungah hin thil ṭhalo hin na tuah tiah Moses zong hi a zai ve cang. A zai dan hi taktak ti ahcun Israel mi hna zainak in a pin deuh. A turu deuh. Mi thinlung khi a tok deuh. Zeitintiah Zeitintiah an ka ṭah hnawh i kan ei awk caah sa kan pe tiah an ti. Hi mi hna hi keimah lawng nih ka pua kho hna lo. Mah thil hi ka caah a ri tuk. Mah mah ti hin na ka tuah ding a si ahcun hmakhatte ah ka that ko. Na mithmai ah velngeihnak ka hmuh a si ahcun ka retheihnak kha ka hmuh ka retheihnak kha ka hmuhter hlah tiah a ti. Hiti ning a si ding ah hin cun Bawipa rak ka that ko. Nun sa na tlai lo. Na ka hruaiter na ka hruaiter i hi dirhmun tiang ni caan ah number an phak cang tiah caan sau ngai cang cu. A celh ve ti lo minung a sinak in minung tingkul boruak phurh timi hi minung pakhat phurh timi hi it's impossible. I'm telling you. It's impossible. A si kho bak lomi khi ko Thiang Thlarau ṭhawnnak in minung tingkul thlarau hi a phur cu. Ninni caan ah kan pastor te zong hi an ṭhu sawsawh, an it sawsawh, an zau sawsawh, an i chok sawsawh ti a rel hlah. An ṭhut, an zau, pawng an kal pah tiang hmanh khin minung thong hnih dengmang a simi thlarau dawkaw an phur hi. Cucu nan theihpiak hna a hau. Ka, ka thil hi a rit tuk cang a ti tikah minung tingkul leng thlarau phurh kha a rit tuk cang tiah a timi cu si Moses nih hin. A phun a zai a tlok a ciar ve. Bawipa kha mawh a chiat. Zeiruang dah na ka thim ka that lawlaw ko tiah a ti. Asinain mu Bawipa nih Moses cu a mawhchiat lo. Hallelujah. Bawipa nih Moses cu dan a tat lo. Bawipa nih Moses cu a umpi ṭhiamṭhiam. Thaw a chuah ṭhiamṭhiam. A phunzai zongah Bawipa kha sual phawmi bantuk bia a chim zongah Bawipa nih a thlacamnak a ngaihpiak ṭhiamṭhiam. Zei ruangah tu nun cawnter cangmi, Khrih nun pek cangmi, vailamtah nun i kalter hmasa cangmi hruaitu hna i an chimmi bia vialte he an phunzainak zong, an tlokciarnak zong, complain an tuahnak zong, an ngaihchiatnak zong Bawipa nih a cin kan piak hna. Cucu member hna nih kan theih a hau. Nin ni caan i theih hram kan i thok cang. Hmailei ah kan theih chinchin a hau. Atu cu tlawmpal te a dor zaw deuh ka ti duhnak cu CBCSA kan ngeihmi ni, ni sunglawi a va si caah na duh zong duh lo zong ah na tuah hau cu nihin cu. Hmailei ah khin a ra lai. Mi tlamtlin lonak na hmu lai. An rian ah, an kan hruainak ah, an biachim ah, an holh rel ah kha tikah khin hi nun hi practical in na hman ding cu si te lai timi kha atu ten thawng kan thanh cia. Atu tham cu zapi tuahmi si. A fawi ngai ko lai. Na nangmah pumpak in. Cucaah cun kan pastor pakhat khat cungah kan i cinat lo na um si cun Bawipa sinah chim hna usila i ngaichih hna usih. Pumpak in bia in siseh, tuahsernak in siseh, against na rak tuah na cun chawn hna. Ka pastor pa rak ngaithiam tiah ti ṭhan. Cucu na ca thluachuah a si lai. An kong kan ceihmi hna khi cu kan pastor te kong cu i ceih ding si ko. Asinain kong an kong ceih timi le thangchiat timi cu aa dang cu. An thawngṭha chimmi zong tlun pah in kan i ceih ko hna cu. Nan thangchiat kha ka chim duhmi si. An kong ṭhalo ceih cun an tluknak hnga ding ca lamsial ke hleng phelh Laimi nih kan thiam bikmi cu ke hleng phelh. Mah kha kan ngol a hau. Pumpak in na ti sualmi um cun nihin ni caan ah nawl ṭhan hna, phone chawn hna, an inn ah va kal. Cucu na tuah khawh lo man ah Bawipa sin ah ngaihthiamnak hal ṭhan ti kha hika hin chimh kan duhmi si. Zeicahtiah an tlamtlin lo caan zongah Moses hi mi tlamtling lo taktak si ve ko. Bawipa nih a pekmi nawlbia pahra phelpi Bawipa kut bak nih a ṭialmi zong kha a tanglei va kal hmasa cun Bawipa nih Israel mi hna khi hruaitu an um lo tikah siasal an rak biak kha Bawipa nih a theih tikah a rannak in ṭum hi hna hi na ka onh ahcun a ti cu Moses kha Pathian nih na khun a hal cu Moses hi na ka on ahcun ka thah dih hna lai i hrinsor thar kan pek lai nangmah le na chungkhar kan cawisan hna lai a ti a duh nemmam lo Moses nih Bawipa, hiti ni ti ahcun sal an tan ah Egypt mi nih pen kan nehsawh lai cu thah ding sawsawh pei thasaram ah kalpi hna an kan ti lai cu tiah Moses nih thla a cam tikah cucu a leh. A va kal i a hmuh taktak na Bawipa thlauh na thlauhmi cu amah tu cu thinhung cang cu. An lam an kui i an ei an ding i an i nuam hna. Bawipa nih a pekmi van zoh hmanh ni 40 le zan 40 chung rawl lo ti lo in a va kalnak hmun hmai Bawipa nih a pekmi cu a khuai dih cikcek. Cucu sual ngan tuk si ko lo ma? Bawipa pekmi lungpher nawlbia pahra a biapi tukmi te chin fa par tiang zulh dingmi tiah Bawipa nih a pekpi hna hrawh cu minung lei khel in ruah cun dan tat ngaingai ding si. Bawipa nih dan a tat lo. Bawipa nih a zi a zu lo. A bia tu a nunter. Kha a khuaimi le sui cawfa kha caw caw i hang dinter hna kha kha ni ah khan Moses kha Moses nawl peknak hmangin minung thong thum an thi kha. Moses nawl peknak hmangin minung thong thum an thi zongah khan Bawipa nih zeihmanh action a la lo Moses cungah. Cu kan i fian a hau. Kan pastor te hna kan hruaitu hna Kan congoih hna. Bawipa nih zei ah khin dah tuahter hna, an nun hi zeidah rak si ti hlathlai hua loin ka khat ka nih tein chimmi ruang le an i palh sualmi pakhat nih ruang i action kan lak piak hna cun Bawipa thinhung ti ka thei. Annih cu an i palh ko lai. Annih cu an tlamtling bal lo minung pen si ve cu nangmah bantuk keimah bantuk an rawl ṭan caan lai an ti hal caan lai bawmh an herh caan a um lai. Thlacam piak cu zungzal in an herh fawn. Paul nih Khrihfabu ca lengmang mi hna cu thla ka cam piak lengmang u ti hi si. Zei ruangah a chambau ve ti kha Paul nih aa thei a cah bikmi hna cu ma cu si. Cucaah cun annih cu Bawipa nih a cawisanmi hna an si. Khrih ah khin tukhaltu dirhmun a zohmi hna an si. A donghnak ah Moses sualnak pakhat a turu taktakmi cu zei si? Ti kha bia chawn timi bia a chawnh lo tikah a tuk in a thinhung tuk i thinhun lung a va tuk tikah khalam kha cu Bawipa nih action a lak piak. Taktak ti ahcun Moses nih a tuahmi hi Bawipa nih accuse a tuah ning ahcun nangmah le Aaron nih nan ka zum lo a ti cu. Kan cawn tawnmi kha zei si zumh lo sual cu Bawipa nih a ngaithiam lo ti si. Na ka zum lo nangmah le Moses Aaron nih a ti bak mi hna a si nain zum lomi cu khoika kal ding? Hell a kal ding kha a si nain Moses hell a kal lonak kong kha fiang tein biakam thar ah kan hmuh ko. Jesuh Khrih mui aa thlennak khan zoh u. A biapi bikmi Jesuh Khrih a thihnak, a tuarinnak, thlan i aa phum lainak, a thawhṭhannak kha amah le Elijah kha Jesuh Khrih nih a ruahmi hna an si. Hallelujah. Hallelujah. Hi a zumh lo ruangah hin Moses hi dantat si selaw hremhmun kal ve ding si Moses hi. Ziah zumh lo cu a ngah lo. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah fapa ngeihchun a pek. A zummi vialte cu an thi lai lo zungzal nunnak an ngei lai ti si nain 18 ah timi cu a zum lomi cu dantat a si ko cang a ti. Past perfect tense a hman. Sinain Moses cu kha zum loin a kar hlannak kha Bawipa nih action a lak piak lo. A cawitu na cawisan, a ṭihzah, a upat. Sodom le Gomorrah hrawhnak kong zong ah khan Bawipa nih a cawisan ṭhiamṭhiam. Hi ka tuah dingmi thil hi ti kha sorry ka van i pa Abraham he ka van cawh sual. Cucaah cun Moses nun kan zoh tikah tukhal nun a si. Tu tukhal nun kha tu bantuk sinak hmun a hrukter hnu ah Bawipa nih a sualnak vialte, a tlamtlin lonak vialte a ngaihthiam i a cawisanmi pa si ti kha nini caan ah kan theih khawh. Cucaah cun Paul zong nih Paul zong hi taktak tiah cun mithiang Paul tiah kan ti nain a tlamtling ve mi si lo. Chiatserh a hmang ve mi si. An Khrihfabu chung i Korin Khrihfabu chung i a sual ngaingaimi a pa a pa ihkhun a cuhtu pa kha biaceihnak Paul nih a tuah tikah hi pa hi cu ngaithiam ko hna usih zeiti si zongah a ti lo. Hi pa cu a thlarau khamh a sinak hnga ding caah a taksa kha Satan kut chungah a put i thi seh ti kha a si ko. A van i thawh hoi i ka hin Korin kawi khatnak a ngan 16 a hme 22 ah a van ti rihmi cu Bawipa a daw lomi vialte cu chiat si hna seh a ti cu. Maranatha Bawipa a rak ṭum cang ko. Hi vialte hna hi nangmah an daw lotu, an zum lo vialte hna hell ah thla cang ko hna ti khi ko si cu. Paul tluk in thlarau dawm in um lo. Keimah hmang i keimah ruang i mi thlarau dawn khantu si ahcun cawsa zong kei le lo a ti bak mi pa si Paul hi. Asinain hi kong ah hin cun an daw lomi vialte cu chiat si ko hna seh a ti. Galati chungah a ti hoimi cu ri si keimah tel in a ti vancungmi an si zong ah hi thawngṭha kan chimmi nak hlei in thawngṭha dang an chimmi hna cu vancungmi an si zong ah chiat si ko hna seh tiah a ti. Chiatserh kha Bawipa nih a taktak ti cun a kan sianh ma? A kan sianhmi si lo. Nan chiatserhnak bia hi tampi a chim ko. Asinain Bawipa nih a cawisan ṭhiamṭhiam. Hallelujah. Chiatserhnak chim hlah timi bia cungzul khan Bawipa nih action a lak piak lo. Zeicahtiah a nun hlun a rak timhtuah lio i a nunnak a rak timhtuah lio i Khrih nun chungah fakpi in a rak kaltermi nun kha Bawipa nih a ṭihzah a upat peng. Cucaah cun van pathumnak tiang kha Korin kuat hnih ngan 12 kan rel tikah van Bawipa a umnak, Bawipa ṭhutnak, Bawi ṭhut an umnak van dot thumnak tiang hmanh kha phaktermi mipa a si. A cawisan ṭhiamṭhiam. Ni caan ah Khrihfabu vialte zoh to US Khrihfabu St. Paul Church a tam khawh ning. Cucu Bawipa nih upat ṭihzah a peknak dakaw si cu. Zumhnak le ṭhawng bikmi Peter te hna zong hi mi thihter an hmang ve cu. Pentecost ni a vang si, Thiang Thlarau cawlcang, Khrihfa an van kar thluahmah tikah khan nan ngeihmi vialte kha zuar u law nan inn nan lo zuar u law rak i fon u law nan tangka vialte rak ap dih u ti si. Safira le Ananias nih a zapi hmanh si lo a cheu te kha an i chiah. Isaiah hi ka fa caah hmailei kan khuasak tintuknak caah an rak rat tikah Bawipa sinah ngaihthiamnak ding ca thla campiak hna lo. An nuva tein an thi. Paul, Peter bia bakin an nuva in an thi. Shih sin, nauh sin an thi ti kha nini caan ah kan hmuh. Dawtnak bia a chim lo. Ngaihthiamnak bia a chim lo. Hika hin member vialte hna nih kan i ruahchan bikmi cu dawtnak bia hi a si. Ngaihthiamnak bia hi a si. Taktak cun vailamtahnak kan timi hi dawtnak thawngṭha lawng si lo dakaw. Pathian cu the God of justice, a dingmi Pathian a si. A bia hi amah zong nih a let kho lo timi khi a langhter duhnak hmunhma zong a si ve. Cucu kan i fian a hau. Misual kan sual ruang i thi ding kan simi dantatnak a ngan bikmi hmanh khi Pathian zumh awk tlak a sinak dakaw si cu. Ziah na ei ahcun na ei nin na thi lai timi kha cu ka fale an si hom zong an thei lem lo va um ṭhan ko seh tiah Bawipa nih a ti lo. Thi ding bia ceih cang cu biaceihtu kan Bawipa zong a si. Cucu vailamtahnak ah nangmah aiawh in Khrih nih a tlintermi cu si. Dawtnak le vel le zaangfahnak lawng a si lo. Pathian cu a dingmi Pathian a sinak. Thihnak a va si zongah zei bantuk a va si zongah a bia cu a bia ning a tuahtu Pathian a sinak kha a langhtermi a si. Cucun tukhal te hna nih an kan cawnpiak, an kan chimhring, thazaang pek lawng te kha si lo na palh hi. Na rawl ei zong hmaan lo hi. Healthy deuhmi rawl hi ei. Na thingthei tuah lawnglawng rak i pum pah. Pumnak dakaw zici deuh hi thingthei tuah hi zici lo hi. Mu sipuai kan tuahnak ah tu hi kan tlau dih cang hi an kan ti tikah i fahsak hna hlah usih. Amen. A thlum sasai lomi a kha pahmi ah khan damnak a um. Hallelujah. A thlummi lawng te na ei ahcun ngah lo. Na khuaili khi te khin va mawi lengmang la nuam ngai cu thah a riam ngai i na khuaili kha de bak a hau. A chunglei i a muru kha a hrampi kha a chuah hlan lo na celh long celh zong thi chuah cuahmah zong ah deh hau. Khuaili dehtu zong an si kan pastor te hi. Khuaihli na ngeihmi kha pastor te sin rak chuahpi. In dek hna seh. Amen. Na a fak lai an deh tikah na in khawh ahcun na caah damnak si. Hallelujah. Damnak a si. Cucu Peter te hna, Paul te hna nun zongah kan hmuh khawhmi cu a si. Cucaah cun nihin ni caan ah a donghnak bik ah chim ka duhmi zei a si ti si ahcun Jesuh Khrih nih Jesuh Khrih nih hin a donghnak bik i a zultu hna a cahmi cu zeidang si lo nanmah le nanmah kha i daw u ti si. Nan pa nan pastor te kha daw hna u ti si. Midang pastor dawkaw kan dawt deuh cu cheu cu. Midang pastor i thawngṭha khi kan uar deuh. Midang pastor i an design khi kan uar deuh. Ei an nih pastor an nih pastor cu kan van ti khin cun na chim hlan ah khin kan pastor te an lungthin fak ti kha thei hna usih. Ei an nih CCC pastor cu ICBC pastor cu na van ti bak khin kan nih pastor kha na chim lo zongah na lamh chih hna kha a fiang cang. Ei tu chun cu ka lei khin thlarau khat tak mi pastor pa phungchim ding sa ka lei ka va pum lai no ti ti hlah. A kan fialmi cu midang pastor va daw hna ti sa hmasa lo ee. Khi mi sinah va kal va daw hna ti sa hmasa lo ee. Nanmah le nanmah te kha i daw ti si ko. Cucu zei a ti hoi? Nawlbia hlun zong a si lo. Nawlbia thar a si a ti. Nawlbia thar. Cucu zei cung dah a chirhchan i Bawipa nih a chim? A thisen a luannak kong, thisen ṭhawnnak thawngin sual than kan sinak kong kha aa chirhchan hnuah, vailamtah nun kha aa chirhchan hnuah Bawipa nih hin a kan chim a kan cawnpiakmi si. Nawlbia thar pakhat le pakhat te kha i daw ko a ti. Cucaah cun kan role model simi Jesuh Khrih kan zoh lengmang hau. Pakhatnak. Mithiang mi hna nun ah cuticun kan i chuah lai. Mithiang mi hna timi cu nawlngaimi nun, zumhnak in hmailei ah karhlangmi nun. Bawipa nih tuah awk kan ti ning tein pastor a ṭihzah a upat i a caan te lawng si loin zeitik caan paoh ah pastor ca thlacammi nun ah Jesuh Khrih kan zoh paohpaoh cun kan i chuah lai. Kan nun a dam lai. Cuti kan kalṭi tikah. Bawipa nih sunparnak a co lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak a co ahcun Khrihfabu a dam lai i kan duh tukmi revival zong rau lo tiah Bawipa nih a kan pek ko lai. Hallelujah. Kan zapi caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.